Kan? Wah, cang ulung. Nah, iya, dengok-dengok di bungut cangé. Bapak nawang, Bapak nah. Nyai, kedék kan, Nyai? Nyai, silapin. Ya, Nyai. Eh, udah ya silapin. Nih, Mbak Nini nyilapin ya. Jadi. Wah, polisi nogeng juga timbul pesan. Ayo, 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 hei. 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 Ayo, ayo. Hei, ayo. Apa nih? Ada mula sukawirya paripurna. Apa ulang gitu? Hah? Apa ulang sih, Maro? Sukawirya paripurna. Ternyata tahun 2023, ngeliunang nak buduk. Hei, itu nak buduk. Nih. Macam nak buduk, nak buduk. Ini nak buduk. Eh, lucu, ah. Ada buduk, nih. Lucu, ah. Buduk. Wah! Ini cerita apa nak buduk, ha? Hei! Ngiring tuni paling alih nak dejok. Swastiastu, Kak. Membangka nyai dini, nyai ngoyong gitu. Sing ngenot apa kula? Hai, Hani. Jelema nénén pengaya potong cawak. Eh, Cit, main lu, Cit. Gara-gara Kak goreng kan tahun lalu apa Kak Cang Jaya, goreng Kak Cang Jaya. Benyah dadi cang. Ijan ni sakit, ijan. Ijan, ijan ni. Ayo. Sing banget. Cang orang ugang, cang masih uang kuliah nyai. Ada bisa uang, ada bisa uang. Engkén setiap petang ya. Lagi kata. Nyén, nyén, nyén nemen mimbuh. Nyén. Nu gitu. Tenang, cai, cai, cai. Eh, Cit, cang bangurin. Yén raga satu instansi, bareng-bareng dadi panyeroan, sing dadi makurenan. Nah, sing bebas kita tuh. Ada kurenan nih. Wah, ada pengayah. Dadi sing kena makurenan nih, lu. Sing dadi pengayah. Cang ada sing kena makurenan, jak ya, wah. Terus, adi bisa? Cuma cang harus menegaskan di sini, hidup cang jadi melarat. Yang sing mula ulian jelema nénék, nah. Coba bayangin, Kak. Ada. Ulian keturunan-keturunan cang to ya leluhur yang ngidih nasi, nah. Woi. Yang sing mula leluhur yang ngebat ngidih nasi, belengseng tang dia. Eh, nyai memang nih, leluhur cang to caleg. Ngidih nasi, lé. Eh, ugas deh, cang. Mula panak nak ya sing ngidih nasi. Apa itu? Mabekel ya nasi. Tenang, nak mabekel nasi. Eh, Pande Rai nawang nah. Terjawab sudah. Eh. Kenapa bisa cang beling dia? Nu, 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 madi ngidih nasi. Nu. Yang cucun gak canggih nu, sing ngidih nasi ya. Mau makan. Spaghetti. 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 Aduh, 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 aduh. Eh, cang nawang to ya. Terjawab sudah ketika cang beling melahirkan, meluasin kan. Ah. Kan kepus pungsat nak cenik to, meluasin kan. Itu Apa? Kepus pungsat? Kepus pungsat. Cang, kepus to nah. Weh, rumah sakit. Pengendal cang nyidang megaé. Lagi teto. Eh, mula tega. Kan terlihat tega kan? Eh, cang to, dukan né matakon jak balian to ya. Eh, iya, iya. Kéné, kéné balian ngomong nama kéné. Kéné. Wah! Gitu balian. Apa nih? Apa? Balian. Matakon kéné. Eh, Mawa mapinunas, mara ya kerauhan. Lah, halo kita. Eh, nak seken né. Nak pastor kan ngaba pejati caya kemo. Tiang mataken niki, nak alit tempun ke pos pusat, pang beneh ban tiang sira ngidih nasi. Langsung kepala dia anak rauh. Wah, gitu ya. Wah. Ah, yén cang ditu tampal nasi. Berat ayam. Kéné baliana. Punapi niki? Mas? Kuda malih kucita beling. Padahal sampun ngamuk kabeh nika. Adi beling biin kéto. Masaut, masaut, masaut leluhur lia, leluhur lia. Bapak lia. Ah, nyai, bapak nika Betara kéto. Bapak, bapak nyai picak bapak nyai. Si bapak masih malu sama Mas nih. Aja. Bapak sih. Jangan begitu kerauhan. Cucu tuh emosi malu, tuh emosi malu. Bapak, lalu. Eh, kok milu-milu sih kerauhan kéto? Oh, iya, nah. Ayo, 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 ayo. Ya, kerauhan. Nasi goreng. Nasi goreng. Nasi goreng. Agak sing cang lah kurang. Agak mulai kurang semua kumat lah. Cang tuni mau sing juari. Jeneng né sing juari. Yén sing lali kurang cang ah. Tunang cang pidan sugih meliah. Pang sakori nawang pangkak. Nyai to cara nyesel, nyai. Nawang sugih meliah to nak juang pidan. Ban meliah, ban meliah nyai aku. Eh, cang sing nganten ngajak ya karena cang kan tidak direstui oleh my mother. Tunang cang to bule loh, Kak. Bule Jerman, Robert. Cang nawang to bule. Hah? Nyeblang-nyeblang putihné. Eh, to bule kan anakné. To bule kan to. Eh, tunang cang pidan yo. Bibihné tipis cenik. Cenik to, cenik to. Ih, yén ngecup cang nak lén mangalo. Yén ngecup cang. Tampak dini logo. Nah, yang mana, yang mana, yang mana? Coba dia, dia. Ketemuan cang ulo. Nyai ya dengok-dengok di bungut cangé. Coba dengok. Bapak nawang, bapak nawang. Nyai kedék kan, nyai. Nyai silapin. Ya, udah ya silapin. Ni bani ni silapin ya. Jani cang alih ya. Jani cang alih ya. Oh, nyai. Ini sakit. Jadi jani sakit. Ini kan. Ya. Cang, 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 cang. Mai ajak Ciko Maria. Udah. Kremasi. Umur tua. Mai, mai. Eh, ci, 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 dia udah mulai bani nggak Pak Gaul? Aja. Biasa ada Pak Gaul nih. Ini untuk ngumpul yang cenik. Aja, nawang, ya. Ci dia mau sing tahu balas budi. Ah. Ada gedé moné kurang cikak manyus-manyus ning cenik kan. Lah, manyus-manyusan. Kayang jani kan begitu manyus. Eh, eh, eh. Lah, dah mesti si bani kencang. Engké. Dugas dia cenik masuk TK, cang atah-atah masuk. Atah masuk ke TK. Pak Manglo, Pak Manglo, anterin dedek pipis, dedek mau pipis, bukain celananya, gitu, Pak, ya. Buka cang celana. Ke jani cang buat buka celana. Nyai masih kenyang, kenyang, nyai. Membangkang, nyai. Mulut daging panci, nyai. Eh, udah, udah, mesiat, udah, mesiat. Jangan gitu, tidak boleh. Bedik sing nyak lembut poloné. Jangan begitu. Ini lagi jauh ring tuni paling alih, cang. Hah? Lagi jauh ring tuni sebenarnya. Iya, dija mulané sing ngenah uning ibi, kaja kangin kauh, pajalané jogati. Dija ké beli sing ngenah uning ibi. Masih, masih campur 20. Sing, cang bisa. Beli makulino. Nah, magending nih kita. Motor ya. Nih, yang magending nadak-nadak, nyai. Bisa. Lagu terbaru tuh. Lagu terbaru tuh. Nganga. Siap. Nyai sing ngerti, nyai. Gedén kreplek nih. Beli makulilo. Beli makulilo. Sing mabagin ilo. Gedé kuluk pikir, ya. Nyari rejeki lo. Kabar beli ilo. Kita sayang beli. Restain ragan ilo. Necen ya, nih. Bisa apa sih? Sing ini motor, sing bisa, weh. Oh, Kak Gaul yang pasti dua nih, ya. Eh, kok jangan macam sih? Carane macam kene sing, Mas, Pak. Kene, Mas, Pak. Mas, Pak. Keken. Kita sayang beli, nresnai ragan ilo, demi cinta beli, beli mula. Jelema budung. Bani puyuh. Ya, bani puyuh, jelema budung. Usah keplek sini. Yang sing percaya li. Yén beli makuli, ibi hari li beli, pantes né beli mai, jadi yang bodoh. Pemuda apa yang mati? Mantap. Ayo, ayo. Ini pasti ada nengok di ini. Apa nih? Apa tuh? Ambeané, ambeané. Bas medekas. Ini bas tinggi cuma nada. Demi, kan demi. Demi cinta beli. Sing kéto, sing kéto. Beli makuli, no. Ini demen-demen hidup, kan, ya? Gigi, gigi bunga, nyokot batu, gagal, majongi, bunga beli, lampian lulu. Gigi bunga nyangkut batu, gagal, majongi, lampian lulu, munju. Anyo nganga, nyo ngingi, gigi bunga jagot batu, gepragat adi marah, beli pang mencium. Kaki kolone. Eh, sorry, sorry. Kan sekarang ya sorry ya. Né saksi nalina. Apa? Jani mumpung né nawang nah. Hah? Nah, pang nawang nah. Iya. Pidan kunang canak sugih meliah nah. Boya sugih udah suwun jenenge. Ingat cang tugas toton kan yang cemburu nah. Nah. Masa lalu, Bang, Bang. Masa lalu. Kunang canak sugih meliah nawang. Pakak nawang nah. Tanggal 17 Agustus 2017 jam 17.00. Wih, itu nak upacara bendera. Aduh, nak teko. Cang, cang, eh. Eh, pertama kali cang ajak ke Malali, sok rumah tenang, cang. Tanggal 17 Agustus tahun 2017 jam 17.00. Sekaligus akhir dari sebuah kisah cinta. Apa karo monto cang masih ngelah kenang-kenangan. 18 Agustus jam 10 pagi. Udah jatuh tempo LPG. Terus ingat cang tuh. Pakak nawang nah. Tunang cangé pidan to yo, ajak melali seumah yo. Wih. Mara nepuk pintu umah gén belén. Kéké to. Pintu umah gedéné satuara. Wih. Pintuné satuara. Melakar ban akuarium. Wih, positif geboh ini. Eh, cara muka pintu gén lén. Kéké. Yén muka pintu sok main aja. Yang, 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 ya, yang, ya. Eh, pintunya tak buka. Kéké, ya. Nganggo kaki gén. Wah. Ces. Wih, membelah akuarium. Nganggo rensor itu, nganggo rensor itu. Rensor. Apa? Sensor. Boleh aja pintu rumah, Ji. Apa? Kan puan cang lali ke rumah. Rumah. Tepuk pintu nang lakar benseng gitu. Kelisang kayaknya. Dek. Biung. Eh, ternyata cai mau gak. Beda kan? Beda. Dari pintu kan berbeda. Mara masuk jani yo, seumah yo. Mara masuk jani seumah yo. Mara mau buka pintu, oh. Mobil 100. Masuk nih. Adi kéto? Terminal Ubung celep. Itu dealer itu, nah. Sepeda listrik 25. Sepeda. Udah. 25. 25. Itu dealer listrik dini. Iya. Di Jalan Hayam Wuruk. Sing, jelema sugih. Yang, kok banyak sekali kamu punya motor, yang mobil, yang gitu. Oh, ini sugih tuh. Sugih. Oleh kan nawang tuh, nang sugih sajan mulu, bagus, bungusné cenik. Tapi pejalané lén. Nah, limané ping telu matayungan. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Apa kain cicing? Kain cicing. Nah, kena ngelidin. Nah, ngelidin. Benyah kain cicingé. Masih ngomong kéné, besok. Das kena. Nah, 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 saya ya, nah, nah. Bela, nah, Cang. Begitu, bela. Eh, sing ada, sing gitu. Eh, begitu ya. Ya, kanggoin ya yang ya ala kadarnya gitu ya. Kanggoin yang segini punya motor ala kadarnya. Ya udah. Udah kilonya Mas Selo san. Kan tubuh bungusnya. Apa Selo? Nak lengis nyuh amahné. Beling bungutné. Eh, seperapat nyesep karbit. Meledak, meledak. Sekan kan, sakori saksi nah, sakori pembenaran nah, begitu, begitu. Begitu ajak ketemu méméné, méméné balé gajong ngoyong sedang nyait tuh. Wih, ketemu yang, ketemu ibu yang gitu. Ketemu cang jak méméné. Permisi tante, gitu cang. Tante, tiang Sucita Dewi. Kéngkén ya. Masaut méméné. Cara cicing. Dia cang, eh, yang kok gitu suara ibumu? Ya coba ajak ngomong lagi, memang gitu ya. Gitu saya takon cang, tante, nanti tante nggak usah repot-repot kalau sudah saya jadi menantu, tante pasti bahagia tante. Terima saya tante ya, gitu cang. Oh, ya. Kok nggak stroke tuh? Mémén dia cara cicing ke sangu. Eh, tapi ada untung nih. Nih, Kucita liun munyi. Ngelah matua bedik munyi. Oh, benar. Cocok lanjut. Cocok, cocok. Apa cocok lanjut? Énggal yo melinggih di rong telu. Eh, pas cang kéné cocok nih matuan cang bedik munyiné, cang liu munyiné. Yang yuk yang sekarang ketemu sama bapak. Iya, ya. Weh, langsung aja cang si bapak nih. Iya, Pak. Bapak nih di balé dangin ngoyong. Oh, iya, mau mati ya? Mati, mati lah. Di balé dangin ngoyong kan mati. Di balé dangin dia maca koran. Dija? Negak ke kursi goyang. Eh, itu adané nak lacur. Adi ya? Kursinya goyang. Ini kan pacok, kan saya goyang. Bos nih. Bos tuh bos. Nak sugih, nak sugih. Rilek, kursi rilek nih. Oh ya, nak sugih, goyang. Oh, berarti cang sugih. Adi ya. Eh, jumah di pancang goyang. Pancang gayung. Ajak yo, ketek, ketek. Panaké, panaké uling pules kéné bangun. Mama! Yén cekek matané. Yén cekek, cekek, cekek. Wah, kita emak kayak gitu. Jangan dengarkan, Kak. Itu fitnah. Itu fitnah. Eh, ajak cang ngomong jak bapak. Pak, saya calon mantu, Pak. Nama saya Kucita Dewi. Wow! You is very beautiful. It's very smart. Ya. Eh, sekarang lihat, lihat. Sekarang lihat, lihat di situ, di rumah semua. Hah? Ya, orang semua. Smart. Apa tuh? Buat, buat. Buat, smart. Smart. Eh, ayo sana, ayo sana lihat di belakang ada peternakan, ada perikanan, perkebunan, banyak di sana. Adi caro dinas kementerian. Peternakan, perikanan. Eh, sugih sajan, Kak. Begitu deh, bojani. Ajak cang ngalem merajané. Aduh, merajané, Kak. Antara rong telu tugu pengelurah jak taksuné, satu arah, satu arah. Biyen ni salah masuk, Dok. Adi ya? Besakih kalau begitu. Aja. Dong madan Penataran Agung, nah. Penataran Agung? Dong, Pak Luwung. Adi ya? Eh, ngelah sanggah linggah-linggah. Oleh cara nyai kita ngelah sanggah rong telu, 20 kali 20. Ngelinggiang Ida Betara ajak telu, mau kelet kene. Merikuan kidik, merikuan kidik. Tah, loh. Yen ngelinggiang kan alo. Ajak saya ngelinggiang kene, yo. Nang balik TV. Eh, ngawalek, gen, Li, ngawalek, gen. To aget adané yang ngelah sanggah nang Li. Ada tongos ya matur. Nggih. Ngelah li rong telu, ngelah li pang lurah, ngelah li taksu. Oh, nyén sing ngelah sanggah? Ya. Oh my God. Tuni mesti berangkat ke center jam 3 jam sembahyang di sanggah ya. Ya. Ada pojok ujung aja pangin, mesti rong telu, mesti kotak-kotak telu. Sembahyang jam itu. Oh, metu Betara Déwa Ngasih, tiang ngayah di center banyak lucu, kéto cang. Kedis pesona. Eh, tai bebakan. Rumah kedis pula. Ai, pantes, pantes, pantes tuh aja nama kedis daro kéné. Pun malin taluhé. Ih, adi ada canang. Ai, coy, dong ketawa. Ada isi telur orang ketawa. Nak telur lah kedis. Eh, nak iya ngenteng kedis, nenek wang, apa kadana? Eh, luung kedis. Cang ngenteng kedis luung. Iya. Yé, semang kedis munyi cit, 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 cit. Domang kan akhir. Biasanya semang mau iya mau munyi. Kita ngelantak boloné. Nah, tuh, beka. Begitu ulian sanggah, coba langsung cang putus. Yang, yang, kita putus saja, Yang. Aku tidak bisa, Yang, melanjutkan hubungan ini. Harta bukan segala-galanya, Yang. Aku butuh kenyamanan. Kalau aku kamu suruh ini membantang galongan, gempor kakiku. Sanggahmu kali. Akhirnya suud, suud, putus. Nyai puji gén, Nyai, harta bukan segala-galanya. Oh? Ibi cang sing lapis ngelekek, Nyai uyung. Oh, wé, sanggah, ngelén cang putus jak ya. Begitu? Sedih cang, mulih cang ke umah cang, majalan cang uling Pasih Kuta, kat ke Pasih Gilimanuk. Pasih Kuta kat ke Gilimanuk. Positif. Mulih nih, Nyai, kumat nih. Tayung-tayung kéné sing merasa batis kan? Hah? Sedih kéné. Cara barong landung. Tahu-tahu kan neked di Gilimanuk. Oke. Hah? Marérén cang di punyan tuh di alas cekik. Betul. Soyong cang gitu, eh. Negak ditu kéné. Bunuh diri, Nyai, Nyai. Cang pasrah jak idup cang. Udah kéné gén nah, sabilang lah tunangan kéné gén kéto cang. Magending cang lagu Dék Ulik gitu. Nyai tengah alas pang magending, Nyai. Nyai mula sing beneh jalmané. Paling sisik. Iya, man, Nyai duet tengah alas, eh. Bodoh aja. Sedih, Kak. Bela nak cang, Kak. Ngeling cang siksik gitu. Lagu Dék Ulik né kéné. Selamat tinggal masa lalu. Né suba mai kenehé matatu. Angin berlalu. Yang dulu anak dulu. Siksekan, siksekan, ngeri. Ayo, ayo, ayo. Cang sing juari, oh iya. Boleh, boleh, bidang cuman kumat. Mare juang ben delod kok kéné. Kawan kita sing juang cang. Sedang magending doang. Sedang ada. Lah, apa ulang? Apa kadén ulang-ulang punya nyuh? Wih, batisné papat. Cang sing nawang. Jag jemak ning betén kabuang kita. Aku gak, aku gak. Makakap kéné. Mak batu, mak batu tagal nasi tang. Sing bani. Apa tolong? Cek makakap kéné. Begitu bangun cang pelan-pelan. Terus, terus. Hah? Batis anggon cang simalu. Hah? Ada kéné lepitan-lepitan tuh. Hah? Mau celapin cang seret. Terus? Kedut-kedut. Kedut-kedut, oh. Kedut-kedut. Berarti wat gedé dong. Berarti wat gedé. Wat gedé tuh yén maan nyai kéné étrét, tak kedut-kedut ke samping apa? Tak. Pasti lihat munyiné. Apa munyiné? Masa kéto? Eh, kok ada né kéto? Jangan. Eh, cang nak ajak cang ngomong ya. Karena cang takut. Ya. Ini cang. Napi niki? Yén niki buron nggih, yén nyak bangun nggih, tiang ja ngubuk. Yén niki jelema, yén niki nak luh, yén kayun matangi, tiang ja nganggon nyamuk. Aduh, cara di pewayangan. Cara senetari sana. Yén niki nak muani, yén kayun ragané matangi, nggih punapi ja ragané, tiang ja nganggon kurenan. Adi cara cerita Ramayana gitu. Ramayana. Kéto mara cang ngomong kéto, cok langsung kéné. Ngaruduk, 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 ngaruduk. Beburon tuh. Bungut simalu. Bungut simalu. Cablok, cablok, cablok. Sret, eh, sret. Lantak, lantak. Sing bani, kéné sret, bungut simalu. Sret. Bebangkan nyai. Wah, ini asal nyelek-nyelekan kurenan, buung-buung mamantat nyai. Kemudian yang punya nyuh gitu. Cang kan kal Ketapang. Benar. Mulih cang, aduh, bos wé sing kayak mulih-mulih lu keto kan main. Kan majalan ya kéné di cekik. Bedak basangé. Betul. Aduh, punyang nyuh. Kan ngalih kéné putaran kelapa. Apa putaran kelapa? Hah? Apa tuh? Rumah. Dah, keto kon ngetek, mara tolih aduh nak ngeling. Mara tolih ada jelema. Oh. Iya, Bu Ado. Tanahé kan nyapatin. Hah? Om Swastiastu. Hah? Begitu nyaku kuang limo, plak, dah kono. Wah, wah. Rumah sakit. Ayo, ayo, pidan sing kéné bunguté. Oh, sing. Pidan nak agak linggah. Jadi kan sing ngajak operasi. Agak nekok. Pidan nak mula agak linggah, operasi, sep, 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 agak ayo kéné. Bener, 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 bener. Sorry nah. Kembali ke laptop. Nah, kembali ke laptop. Cang nak bajang, nah, ada cang orang. Eh, bajang apa? Bajang. Ngeling, Mas. Sing ada bajang. Ngeling. Yén di panggung tuh udah ngaba-ngaba panak, Bang, matuang ngurus. Iya, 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 iya. Hitung-hitung gitu. Aduh, anu nih, Jani. Apa? Hadiah buat Nyai. Hadiah. Hadiah nih, Jani. Gampang hadiah. Udah harus gitu. Tadi Kak Seno.